ca vidattham ayanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Dānamehaṃ bhikkhave nānāgatamihaṃ abhikkāmena tathāgataṃ jīvitā voropeyya anupagamma bhikkhave tathāgatābhiññaṃ ayanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Dānamehaṃ bhikkhave anāvagatohaṃ abhikkāmena tathāgataṃ jīvitā voropeyya anupagamma bhikkhave tathāgatābhiññaṃ ayanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Dānamehaṃ bhikkhave anāvagatohaṃ abhikkāmena tathāgataṃ jīvitā voropeyya anupagamma bhikkhave tathāgatābhiññaṃ ayanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Dānamehaṃ bhikkhave anāvagatohaṃ abhikkāmena tathāgataṃ jīvitā voropeyya anupagamma bhikkhave tathāgatābhiññaṃ ayanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Dānamehaṃ bhikkhave anāvagatohaṃ abhikkāmena tathāgataṃ jīvitā voropeyya anupagamma bhikkhave tathāgatābhiññaṃ ayanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Dānamehaṃ bhikkhave anāvagatohaṃ abhikkāmena tathāgataṃ jīvitā voropeyya anupagamma bhikkhave tathāgatābhiññaṃ ayanti. Etena saccavajjena